Hombre, es muy divertido ver a esos tipos de YouTube calentando cosas en el microondas para entretenerse. Sé que hacen algunos experimentos que serían bastante graciosos si lo hiciéramos nosotros. Sé que fue absolutamente hilarante lo horrible que dijeron que olía después de calentar Mighty Poppy en el microondas. Cuando salgan en las clases, deberíamos intentarlo por nuestra cuenta. Vamos todos a la ferretería después de clase y compraremos Mighty Poppy. Buen hallazgo, chicos. Conseguimos 4 paquetes, así que cada uno tendrá el suyo. Oye Leo, deberíamos hacerlo ahora ya que tus padres aún no han ni llegado a casa. Lo pensé de eso, pero ahora tengo una idea mucho mejor. Como cada uno tendrá su propio paquete, llevémoslos a la escuela mañana y pongámoslos en los microondas de toda la escuela. ¡Qué buena idea! No puedo esperar hasta mañana. Al día siguiente, Dulce, parece que todos los demás se están acordando de traer Mighty Poppy a la escuela hoy. No puedo esperar a ir. Genial, llegamos lo suficientemente temprano como para poner el Mighty Poppy en los microondas antes de que empiecen las clases. Vamos a hacerlo. Hombre, eso fue tan divertido. No puedo esperar a que el olor se establezca y le dé asco a todo el mundo. Oh. Dios mío. ¿De dónde viene ese olor horrible? No tengo ni idea, he estado tratando de encontrar de dónde venía ese olor todo el día. Creo que tendremos que cancelar la escuela mientras investigamos la causa de esto. Este es, como, el mejor día de mi vida. Vean las reacciones de todos al olor, fue bastante gracioso, e incluso pudimos salir temprano a la escuela por lo malo que era. Ahí están mis hijos. Están en muchos problemas. ¿Por qué? No estamos faltando a la clase, la escuela terminó temprano hoy. Sabemos que la escuela nos llamó, dijeron que ustedes los niños eran responsables del olor extremadamente malo que invadió la escuela. ¿Por qué pensarían que haríamos algo así? Las cámaras de seguridad nos vieron trayendo Mighty Poppy a la escuela, los microondas que emitían el olor que tenían Mighty Poppy carbonizado dentro. Leo y Annie, ¿cómo se atreven a calentar Mighty Poppy en el microondas de la escuela y forzar una evaluación? Eso es todo. Están castigados, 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 castigados por 219735368769869868229 años. Estarán castigados ahorita mismo. Jun, ¿cómo te atreves a calentar Mighty Poppy en el microondas en la escuela y forzar una evacuación? Eso es todo, estás castigada, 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 castigada por 2197353687698683839 años, estarás castigada ahorita mismo. Guau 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 guau. Quincy, ¿cómo te atreves a calentar Mighty Poppy en el microondas en la escuela y forzar una evacuación? Eso es todo. Estás castigado, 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 castigado por 2197353687698683839 años. Estarás castigado ahorita mismo. Gracias por ver todos. Suscríbanse aquí para obtener el contenido más reciente y a la izquierda pueden ver algunos de mis otros videos.